Lari, guys. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Sè ta' bângal mèghâ rè si mon jhâman laju. Orang ngeber ta' iyâ. Apa mo, lagi ngoca' mèghâ entra sing awal bânnè apa sè budi nemu tembok teroris sè tembak jâ' negara ngaruh. Iyâ sih, sepertinya marè patoron gitu sih, marè tanda tangan. Nah, pistol kan yang kesam. Jangan banyak-banyak. Lah, kebun. Lu sandal malah, yuk. Oh iya, Ben, oh iya. Kagak. Iya. Neng Ben mantera ben ta' sopo. Jadi, neng rumah lain. Ya, toh, siapa, siapa ta'? Oh, ya, Raja Sampul itu tuh. Ya, enggak Arhan, ya, pemain Indonesia ya, si Jaki Jaki. Ini lah, ini jomblo. Dari mana? Iyo, sar bi' masan aja. Iyâ, paèlang kita ka mello. Picik, picik. Betul di sini. Betul. Oke. Farid. La, anjâ' corona kan itu sih, Bang. Jul, Jul, boleh teh. 23, 23. Enggak, ini depan kok.